Nyob zoo na yom, nyob zoo txog kuv cov nam tsev txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav thaiv thoj, kuv rov qab los qhia txog ntawm lub tshuaj tua tias ntawm no rau peb cov niam tsev txiv tsev txhua leej txhua tus, cov viv ncaus txhua tus na yom. Lub tshuaj ntawm no yog lub tshuaj tua tias tua pob nqaij cov nplooj tua tau zoo tiag tiag na, tua tau zoo tiag tiag, tua tau zoo tus qab tsis ua tuaj lawm na yom. Yog tias tam sim no kuv cov niam tsev tias nej tab tom muaj tias muaj pob nqaij cov nplooj es nej tsis nyiam na yom, nej tsis nyiam no ces nej los nrog kuv siv lub tshuaj tua tias ntawm no na. Lub tshuaj no yog lub tshuaj tua tias tua tau zoo heev li na. Yog tias nej leej twg xav tau lub tshuaj ntawm no coj mus siv thiab coj mus muag coj mus ua lag luam no los sau ntawv rau kuv tag nrho na. Lub tshuaj no yog lub tshuaj siv tau zoo heev thiab tau muag zoo heev li na yom. Ntawm kuv tus kheej kiag no ces kuv muaj muaj tias ces kuv yuav tau coj kuv siv ces tua tau kuv cov tias zoo lawm thiab. Ntawm kuv tus me nyuam kiag nws muaj muaj cov nqaij ua ntxhiv ntawd na yom, ces kuv coj los tua tias pab tau zoo lawm thiab na. Ces lub tshuaj no yog lub tshuaj zoo tau tshaj plaws li na. Yog tias koj tej me nyuam los yog koj tus kheej koj muaj muaj tias muaj muaj pob nqaij cov nplooj no ces los siv tau na los. Nyob zoo.